Nzungu yanza ngono watu alasoma wana kitu. Kwekala ngamba yanza ngwani. Kwekala nzungu yanza. Kale cyane kulwa nshati. Enga. Imazo alwa mulonga mu nderi nzungu di servant. Servant wanaona ukala kala mulonga mfweti. Imudimuna kuzata wawana kulinza mbwani wakafweti. Ngamba wana mutaka bishanga wetanga oneana kunandide. Weya ukweta. Kuzatisha mumwejo. Mudi Yesu weza zata atwidi. Ashiyiru auna yungamba. Dichi leo kuosha nzungu yanza mbichatama. Mulonga na kuleji wala la wezu danda. Yo kumosha chatama. Chidile ona kumwilanza mbisho chumu. Paulo adina kuzaka Kristo. Mweje naodi. Nao kulugane odi na ukabishana. Yesu ni Paulo wankabishana. Yena watosha kwenye na ukabishana. Ila kama na ukabishana. Dichi muri Kristo Yesu muri shimu chewa. Sadeka numa Yesu engina kushina ntu. Nindi kiswire na ntwa kuira cha Chadama. Mweche uma. Ndamu mkanda okuli mwadi mashinga. Yena nezina kubalumna yu. Nakwira katama na katamane.